Issin TV. Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 184 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Ansuf s kra win i d-innernan d ajdid d amaynut ɣer la chaîne-nneɣ, ma d widak i d-yufan la chaîne-nneɣ tura kan, mazal ur ttekkan ara, ur ifut ara lxir. Ma la twalam la chaîne-nneɣ telha, iɛjeb-awen leqdic-nneɣ, ur tettut ara ad tettekkim deg tqeffalt abonné i d-izgan seddaw la vidéo-ayini, mebla ma tettum ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, i wakken ara nkemmel deg leqdic-ayi. Ur ssigguteɣ ara fell-awen tameslayt, ayaw srid ɣer tseḍsayin. Gma-tneɣ Yusef deg Temda, Tizi Wezzu, iceyyeɛ-d kra n tseḍsayin, nextar-d tayini, lxaṭer tiyiḍ tuget deg-sent nesɛedda-hent-id yakan. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Yusef. Nek llan akka rebɛa yemdanen bɣan ad ttekken deg temsizwert n tazzli. Yiwen deg rebɛa-nni ixuṣṣ cwi deg lefhama. Yenna-yasen unefray-nni neɣ l'arbitre-nni ara sen-d-iqqlen akken i lmendad, iḥseb: yiwen, sin, tlata. Bdan tazzli. Ma d wis rebɛa-nni d-nenna akken ixuṣṣ cwi deg lefhama, ur yuzzil ara did-sen. Anefray-nni iwhem zzi-s, iruḥ isteqsa-t, yenna-yas: "Acumi widak-in uzzlen kečč teqqimeḍ ur tuzzileḍ ara?" Irra-yas-d, yenna-yas: "D kečč i d-iḥesben tlata-nni kan, i nekk i tettuḍ-iyi d wis rebɛa." Tiyi d tlata tseḍsayin iceyyeɛ-aɣ-tent-id gma-tneɣ Lḥusin seg Yat Yeḥya Musa, Dderɛ Lmizan, Tizi Wezzu. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Lḥusin. Nek yiwen n urgaz ibda-t-id acemma waṭṭan n l'Alzheimer, slama-nwen. L'Alzheimer d aṭṭan ittarran amdan itettu. Meskin yal taṣebḥit, imi ara iruḥ ɣer lxedma ad ittu lḥaǧa. Atan ittu lpurṭabl-is, atan ittu nnwaḍer-is, atan ittu ssaɛa-ines, atan ittu lekwaɣeḍ-is. Alamma tluɛa-yas-d tmeṭṭut-is ad tt-id-tesmekti, ad d-yuɣal imir. Akken akken lemmi yediguti, yenna-yas: "Awah, ilaq ad d-afeɣ ttawil." Tusa-yas-d tekti, yura, ikteb merra iqeccucen i yettaḥwaǧ itettu-hen deg lkaɣeḍ. Azekka imir ikker-d ṣṣbeḥ, iheyya-d iman-is ad iruḥ ɣer lxedma, iddem-d lkaɣeḍ-nni, iẓra merra iqeccucen i yettaḥwaǧ, iddem-ihen d did-s, iruḥ. Kra kan akka tessawel-as-d tmeṭṭut-is deg lpurṭabl. Qbel ad tessiwel tmeṭṭut-is, izwar-itt-id. Yenna-yas: "Ur ttqelliq ara." Yenna-yas: "Ass-ayi ur ttuɣ acemma. Kulci ketbeɣ-t-id deg lkaɣeḍ, lammi ẓriɣ lkaɣeḍ-nni s wamek i d-ruḥeɣ." Teǧǧa-t lammi ifuk, terra-yas-d. Tenna-yas: "Yyah, yak ass-ayi d lǧemɛa d repos, ur txeddmeḍ ara. Baqi kra kan ad tettuḍ." Taseḍsayt nniḍen n gma-tneɣ Lḥusin. Nek yiwet n tmeṭṭut akked setta warraw-is teqqim deg l'arrêt tettraǧu lbus. Lammi d-iwweḍ lbus iḥbes-d, tessalay arraw-is yiwen yiwen, lammi tessuli setta, tuli imir nettat. Iɛedda yenṭeq-d ureceveur-nni. Yenna-yas: "Mačči akka i xeddmen medden a madame." Tenna-yas: "Allah ibarek, tesɛiḍ xilla n dderya, tilaq tessawḍeḍ azgen, tuɣaleḍ-d ad tkemmleḍ azgen nniḍen." Terra-yas-d tmeṭṭut-nni. Tenna-yas: "Ula d tura akken ay xedmeɣ, d azgen i d-ssawḍeɣ." Aziɣ 12 n dderya i tesɛa. Yak yiwet n tikkelt yusa-d yiwen d aṛumi ɣer Lezzayer, yewhem. Kulci yettas-d retard. L'avion deg wacu i d-idda tusa-d retard, les bus retard, les bureaux ldin retard. Lammi d yiwen wass iruḥ ɣer la gare ad irkeb tamacint, yufa lweqt-is ad teddimari f 2:30. Umbeɛd akken i yella lḥal, f 2:30 swaswa teddimari. Iqqim imir iwhem. Mi d-iɛedda imir ukunṭrul les tickets, isteqsa-t. Yenna-yas: "Semmeḥ-iyi a gma, ad k-d-steqsiɣ kan." Yenna-yas: "Tamurt-ayi ufiɣ-d zzi-s kullec retard. Mi tamacint-a deg wacu i d-ddiɣ akka tura, atan tessewhem-iyi. Anagar tayi d-ẓriɣ truḥ-d swaswa deg lweqt." Irra-yas-d ukunṭrul-nni. Yenna-yas: "Awah," yenna-yas, "tayi d tinna n yiḍelli, tesɛa retard." Yiwet n temɣart terkeb deg tmacint, teṭṭef amkan-is teqqim. Lammi d-iwweḍ zdat-s ukunṭrul, yenna-yas: "Awi-d atiki-inem a ḥaǧa." Tefka-yas atiki-ines, iṭall-it kan, iqqim yewhem. Yenna-yas: "Oh, amek akka? Atiki-inem atan imarki ɣer Wehran, nekkni aql-aɣ deg tmacint itteddun ɣer Bgayet." Tamɣart tɛeyyeḍ. Tenna-yas: "Xah fell-i! Acḥal d tikwal i yi-iɣelleḍ akka tura ucufur n tmacint-ayi-nwen?" Yak yiwen uqcic d ameẓyan issawel-as-d i jida-s deg tilifu. Jida-s teddem tilifu, terra-yas-d: "Alu, menhu? D anwa d kečči?" Yerra-yas-d daɣen uqcic-nni. Yenna-yas: "Nekki d mmi-s n mmi-m, ur yi-teɛqileḍ ara?" Terra-yas-d jida-s. Tenna-yas: "Wellah a mmi ma ɛeqleɣ-k-id lammi d-tenniḍ tura." Irra-yas-d mmi-s n mmi-s. Yenna-yas: "Ɛelmeɣ ur yi-teɛqileḍ ara a jida, ala ur d-seṭṭleɣ acekkuḥ-iw." Yiwen d aqewqaw, llan wid i s-iqqaren ameqmaq, ittmeslay akked yiwen d aɛiban, yiwen uṭar-is akter wayeḍ. Yenna-yas uqewqaw-nni. Yenna-yas: "I mi yiwen uḍar i ikemmilen f wayeḍ, sɛiɣ ttawil amek ara txedmeḍ." Yenna-yas-d uɛiban-nni: "Amek?" Yenna-yas: "Ad tedduḍ yiwen uṭar deg ubrid, wayeḍ-nni sufell n trottoir. Ad tṣewwbeḍ tikli-inek." Yerra-yas-d uɛiban-nni. Inna-yas: "Akka ɛad ula d kečči d aqewqaw, sɛiɣ uma d nekki ttawil-ik." Irra-yas-d uqewqaw-nni, inna-yas: "Amek?" Inna-yas-d uɛiban-nni, inna-yas: "Ad tbellɛeḍ aqemmuc-ik, ad ifak fell-ak usqewqew." Inna-yak yiwen d amecḥaḥ ikcem ɣer upatisyi, iṭṭalay akk ɣer ligaṭu-nni ad ixtir anita s-iɛejben. Lmi d-iẓra lmilfay ur t-issin ara uqbel. Inna-yas: "D acu-t tura wihin?" Isefhem-it-id, inna-yas: "Wa qqaren-as lmilfay, s tefransist lmeɛna-ines 1000 n twerqatin." Iɛedda yerra-yas-d umecḥaḥ-nni. Inna-yas: "Wellah ḥaca i d-ggran 2000 deg lǧib-iw. Ttxil-k ma la yi-tefkeḍ wicqa seg-sent, 500 feuilles kan." Inna-yak yiwet n tmeṭṭut tekcem ɣer tḥanut n lqecc, teẓra-d yiwet n rruba teɛjeb-as deg la vitrine. Tɛedda tenna-yas i lall-is n tḥanut-nni. Tenna-yas: "Ttxil-m, efk-iyi-d rruba-nni ad tt-ɛerḍeɣ tin deg la vitrine." Terra-yas-d lall-is n tḥanut. Tenna-yas: "Ruḥ ad tt-tɛerḍeḍ deg texxamt-ihin. Iwacu ad tt-tɛerḍeḍ deg la vitrine?" Yiwen wergaz innuɣ d wayeḍ d agezzlan deg lqedd. Iɛuyer-it-id, inna-yas: "Wellah ar d aweḥḥed kan deg lexliqa n Rebbi. Kra win mi ara ikkes Rebbi lḥaǧa deg tama, ad s-d-irr deg tama nnaṭen. Kra ugezzlan imi ikkes Rebbi deg lqedd, ittak-as-d tekmel deg yiles." Inna-yak sin d iẓeṭṭalen msefhamen wagar-asen ur ttɛawaden ara ad sxedmen lpurṭabl. Deg umkan-is ad sxedmen itbiren am zik, itbiren neɣ tiḥmamin. Ihi cwiṭ kan akka, yiwen deg-sen iceyyeɛ-as i wayeḍ itbir. Mi yewweḍ yitbir-nni, yeṭṭef-it, iṭall-it, irwa qelleb zzi-s, ur yufi ara tabrat. Awah, terra-t tmara, iddem lpurṭabl, issawel-as. Inna-yas: "D acu d ccɣel-ayini? Yak nemsefham. Atan itbir-a i tceyyɛeḍ akka ur d-yewwi ara did-s tabrat." Irra-yas-d. Inna-yas: "A ziɣ mazal-ik d nniya." Inna-yas: "Lawi-d tura winna seyyaxet-id d abipi kan." Inna-k yiwen d ilemẓi, ussan imenzuya mi yexṭeb, iɛreḍ taxṭibt-is ad s-ixelleṣ lfaṭur deg rrisṭuru. Teqbel texṭibt-is, tenna-yas: "D acu, s ccerṭ ilaq d nekk ara ixellṣen." Yerra-yas-d uxṭib-is, inna-yas: "Awah, tayi ur tettmagara. D lɛib, nekk s cclaɣem-iw ad txellṣeḍ kemmi." Tenna-yas: "Aruḥ, ulac fell-as." Yewwi-tt ɣer yiwet n rrisṭuru xeddmen ccawarma. Mi qqimen ɣer ṭṭabla, iṭleb-as yiwet. Atay uxeddam-nni yewwi-as-d yiwet n ccawarma. Ur tɛeṭṭel ara tečča-tt, tesbelɛ-itt. Iɛedda iṭleb-as tayeḍ, tis snat. Yewwi-as-tt-id kif kif daɣen, anagar iteṭṭef-itt, tesdeydi-tt, tesbelɛ-itt. Irna-yas-d tis tlata, kif kif, yexleɛ zzi-s. Inna-yas: "Ad ternuḍ tis rebɛa?" Terra-yas-d texṭibt-is. Inna-yas: "Rǧu ar d-fakeɣ yakan tayi deg ufus-iw." Irra-yas-d uxṭib-nni. Inna-yas: "Ihi deg sya ar tfakeḍ tin deg ufus-im, rǧu ad ruḥeɣ ad seṭṭleɣ cclaɣem-iw." Inna-k yiwen yuɣ-d lpurṭabl ijdiden imi qqaren smartphone, ibɣa ad t-irregli ad ikkudi s ṣṣut-is. Ittusemma s ṣṣut-is kan i yezmer ad ildi lpurṭabl ad ixdem. Ma ur d-isli ara i ṣṣut n bab-is ur ixeddem ara, ad iqqim akken ibluki. Mi yebda yettrigli-t, akken kan i yetteddu ad d-issiwel, ad irujistri ṣṣut-is kan, iɛedda-d zdat-s yiwen weqjun irwa aseglef. Irujistri-d aseglef n weqjun-nni. Mi yuḥwaǧ imir ad ilaɛi, ad issiwel s tilifu, irwa qelleb, irwa suter anda la-t weqjun-nni. Iɛawed-d yiwen, inna-yas: "Ɣur-i yiwen umeddakel, tameṭṭut-is d tamecḥaḥt, tẓemmi tizit. Yiwen wass ruḥ ɣur-s d inebgi tameddit, neqqim deg uṣalun nettmeslay, nettqeṣṣir. Xersum neṭṭef-itt akken lemmi tɛedda lɛica. Taswiɛt kan sɛan-iyi-d lpurṭabl, inna-k wali kan avidyu-agi deg sseṭṭay." Inna-yas: "Akken kan i ttwaliɣ deg la vidéo-nni, ikcem-d lmisaj n tmeṭṭut-is. Inna-yas: Inebgi-inek atan ilseq din am uselluf. Aweqt ara yeffeɣ deg leɛnaya Rebbi ad ččeɣ imensi, mmuteɣ deg laẓ." Mi ẓriɣ la vidéo-nni, rriɣ-as lpurṭabl i umeddakel-iw, netta ladɣa ur iẓri ara lmisaj-nni tceyyeɛ tmeṭṭut-is. Ɛeddaɣ qqimeɣ dinna s zzkara-ines. Sehreɣ-as lammi terra-tt tmara tewwi-d imensi ččiɣ did-sen. Yezza wul-is, ccah. Yiwen wergaz inna-yas i ṭṭbib, inna-yas: "Tanemmirt-ik, aɛṭik ṣṣeḥḥa a ṭṭbib." Inna-yas: "Deg mi tefkiḍ ddwa-nni i yiḍes umayen iɛeddan," inna-yas, "atan ufiɣ ɣur-s irtaḥ uqerruy-iw." Ṭṭbib-nni yeṭṭes-itt-id. Inna-yas: "Igerrez." Inna-yas: "Acḥal n tkaciyin i tettetteḍ i wass?" Yerra-yas-d wergaz-nni. Inna-yas: "Ur tetteɣ uma d yiwet." Inna-yas: "La ur ttakeɣ-asent i tmeṭṭut-iw." Inna-yak yiwen wergaz, inna-yas i tmeṭṭut-is: "Anida-tt tbellart-nni la ttaya tameṭṭut?" Terra-yas-d tmeṭṭut-is. Inna-yas: "Uh," inna-yas, "kunwi s yergazen ur tekkisem ara akk f iman-nwen deg leɛmer, ur teddimem lḥaǧa s ufus-nwen, alamma tɛettbem-aɣ." Inna-yas: "Attan deg texzant n ddwa, greɣ-tt zdaxel n tbidunt-nni n ssmen i yemmarkin akken deg-s lemlaḥ." Inna-yak yiwet n tmeṭṭut truḥ teẓra-d argaz-is deg lḥebs. Qqimen mmeslayen akka cwiṭ lammi ifuk lweqt, inna-yas: "Acumi yeɛni tettɛettibem deg urgaz-iw? Qrib ur t-ɛqileɣ ara deg ṭṭeɛfan, anagar aɣlim ffiɣ-as yettṣiḥ merra." Irra-yas-d uɛessas-nni. Inna-yas: "D lmuḥal a madam, annect-a ur illi ara. Akken i d-ifka Rebbi ussan d wuṭan, argaz-im anayer i tt-ikkat d lmakla d yiṭes. Amek akka-y?" Tenṭeq tmeṭṭut-nni. Tenna-yas: "Ṣafi yeskiddib urgaz-iw. Tura i yi-d-iḥka, inna-k 7 chur aya netta d akrab deg lɣar." D tayi d taseḍsayt taneggarut, tanemmirt-nwen d tameqqrant ayetma yessetma imi tellim did-neɣ alma d taggara. Ssarameɣ ɛejbent-awen tseḍsayin i wen-d-nextar tikkelt-agi. Kunwi daɣen ma tesɛim tiseḍsayin d timaynutin ur d-ɛeddant ara uqbel yakan, ceyyɛem-aɣ-tent-id ɣer Messenger, ad tent-id-nesɛeddi akka. Ur ɣ-ttcuḥḥut ara ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci. Ttekkit daɣen s l'abonnement i widak i d-innernan ɣur-neɣ d imaynuten, d ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, neǧǧa-yawen lehna.